Akcja wieznych spiewarjów 2020 podpiera dzieci a swojby w Bangladeszu. Tam chodzi wiele dzieci nadzieło do fabryku, zo bychu starszymaj pomhali swojbu zeżywić. Pozdźišo pak je im bez szulskiego kuwania niemożne, połowanie nawuknyć, a z tym kuduszke pomiery opuścić. Dohodla reka letuše hesło Szula miesto fabryka. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Lubi osadni, lubi wiezni śpiewario, lubi bracia a sotry kniezu. Każdy dzień w oktawie hodownej ma swój akcent. A za dżęsniejszy sme k tomu rozsudili so, że witamy wieznych śpiewariów a wużanujemy ich, strzelemy napuć, dokeż runie tak, kajż światu swojbu czeszczymy, tak oni swojby opytują. A wszystkich w osadzie, gdzieś będzie im można się dońć. Prosimy o pomoc, żebyśmy się uwiadomili, że my wszystko obsadzimy, jak nam można każdy na swoje miejsce ze swojego sobu darować, to tak rec usmieramy swoje zmysły na niego naszego knieza, krótko wspominamy, gdzie stoimy, a dowerimy jemu naszemu Bohu, że sme jeho smilnosće potrebni. Smij so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spušť a vodaj nam naše rychyšeho mocne a miłościwy Bóg, a dowiedz nas k sebi do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu w wyżynach. Modlimy so. Boże, święty swójbie se nam dał jasny przykład. Daj prosimy, żebyśmy jej swójbne poczynki, jej wzajemną lubość sledowali, a so Twoim niebieskim domie wiecznego my ta radować mogli. Przez Chrystusa naszego Knieza.
Słyszymy czytanie z knihy Jezus Sirach. Kniez czeszczy nana w jeho dzieciach, a potwierdza prawo maciery na jej synów. Sztuś czeszczy nana odproszuje za rychy, a sztuś czeszczy macz je runia tomu, kiż pokłady romadzi. Sztuś swojego nana czeszczy, sam weselo z dzieci nazoni, a gdyż so modli, będzie usłyszeny. Sztuś se nana waży, będzie długo żywy, a na knieza słucha sztuś z wesela macz. Mój syno, mej na starości swojego nana w jeho starobie, a nie ruč jeho 3 dny svojho živienia. A jeli jeho rozum słabnie, mej zrozumienie a nezajc spiewa jeho, doniž se sam všimocach. Zčerpliwość znanom so ci nide nie zabudže, přiliči so ci to za twoje rychy. Słyszeli sme słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista świętego apostoła Pawła Kolosanom. Bracia a sotry, oblečcie so jako uzvoleni Boži, svetči a ljubovani utrobnu smilność, dobročivost, ponižnost, pokožnost, šťarpliwość. Znosujcie so miesobu a vodawajcie sej, mališ tu nikajku skoržbu. Kajže kniez vám vodal, tak tež vy. Nade šitpo pak oblečcie so lubość, kotraž je jazba dospolnosće. A pokoj Kristove knieži w waszych utrobach, k kotremu ste połowani w jednym ciele, a budźcie dziakliwi. Słowo Chrystusowe niech we was wołacie bydli. We všej mudrości rozwučujcie a napominajcie so sami psalmami, kławospiewami a duchownymi piesniami, a dziakliwie spiewajcie Bogu w swoich utrobach. A štož kuli čincie ze słowami albo skutkami, wszystko czyńcie w imieniu knieza Jezusa. Dziękuję so Bogu przez Niego. Żony, budźcie podani swoim mużom, kaj so słuszały kniezu. Mużojo, lubujcie swoje żony, nie budźcie surowe przeciwko nim. Dzieci, posłuchajcie na maciery we wszym. To je kniezej spodobne. Nanojo, nie newajcie swoje dzieci, a nie traszcie je. Słyszeli sme słowo Boże.
Pokoj Chrystowy, knieś we waszych utrobach. Słowo Chrystowe, niech we was bohacze bydli. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Mateju. Jako bychu mudri z rańczego kraja odeszli, zjewi so Józefej własny kniezowy Janżel prajo. Stajn, zmi hulčeca a jeho mač a čekni do Egiptovskeje a vostajn tam, do nišči ne praju. Přetož Herodes chce dziecko pytać, zo je skuncował. Stanywši, zabi noce dziecko a jeho mač a čekne do Egiptovskeje. Tam ostawun, hadže Herodesovi je smierče, zo by so doplniło słowo knieza, kiž przez profeta reči, z Egiptovskeje sem powołał swojego syna. Gdyż by Herodes zemrel, zjewi so kniezowy Janżel własnie Józefej w Egiptovskiej a rekne, stajn, zmi dziecko a jeho mač a wróć so do izraelskiego kraja, przetoż wumreli su, kiž dziechu dziecku za żywieniem. Stanywši, zawun dziecko a jeho mač a dziesze do izraelskiego kraja. Słyszo pak, zo kraluje Archelaus w Judei miesto swojego nana Herodesa, boje się so wun tam czanyć. Własnie napominany poda so do Galileje. Tam doszedł bydleše w mieście, kiż ryka Nazaret, żeby so dopełniło, szczeż bychu profecza prajili. Budże nazarecki rykacz. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestre kniezu, lubi wasadnim. Wszyscy jsme słyszeli, dżęca je swiedzien świętej służby. A gdyż to słyszysz, że ta służba, Kirlusz nam to też prawi, tak jsme ją śpiewali, potom oczekujesz, że też Ewangelii takie nešto podobnego nam sobu do wiadomia da. Zapřijete se ta służba, budzi oczekuje, że Jezus, Maria a Józef zostaja nam jako przykład pobożnej a jednomyślnej zgromadności. A o czym jsme słyszeli? O czekaniu do Egiptovskeje. Tu nie się po takim przykładnu służbu, w przezjedności, nam rozprawia sobie duńcze Jezus dzieciatka. Wun Jezus je worożeny. Mocni ladaja jeho morić. Hakle jako przestrzegła zemrze, nadenże zbożnik domiznu w Izraelu. Prašešli so za zmysłom tutej rozprawy, potom czy biblijska wiadomość uwiadomi, że nie dżens wostawi z nisce korektną biografię, ale że dże wo wuczowanie w ważności Jezusa w planie Bożym za świat. Jezus je oczekowany wumożnik Izraela, jako taki się nam przedstawi. Podobny Mojzesej je jeho wusud. Dopominamy so, Mojzes je lud niedy z otroctwa Egipczanów wuwiet. Bo Mojzesu reka, tak prawi so jeden pisma wuczony warnowaše faraoa, za so mjez Hebrejami burze narodzi dziecko, kotreż Egiptowsku do zahuby zwiedzie, a Izrael mocnie wuje. Przedtem mieješe farao strach,
tohodla dawun šitke nowonarodzene hulčatka zamordować. Mojzes pak budo korbika położony, aby rohodże skowane, aby dżołki faraoa namakane, přiwzate, a jako swój kubwane. Nimo Mojzesowych stawiznów namaka sobie w opisaniu Jezusowego wusuda też pokił na profetyckie wieszczenie pola Jezaje. Sme słyszeli, jako so Józef a Maria w Nazarecie zasedlištaj, praje so słowo Jezaje, wun bude Nazarecki rekać. Zajímavé je, w tedejším czasu mieješe Nazaret jedne jara špatne meno. Ludzie so prašaja, čeho dla so runie zacpiete miestno z domiznu Jezusowej stanie. Zčenik Matej pokaza na to, że je Jezus ze splaha Dawida. Tu ci przyczyna za Nazaret. Jezus przeżywi tam swoje dzieciństwo, gdzieś biechu stawizny z plaha Dawida widzomne. Dokeszewym potomnik z plaha Dawida, po Józefie. Bóg pak uzwoli się odpoladnie to zacpiete. Za Jezusa, za jeho uwicza a woznam stanie taj so starszy z gratom Bożej przykilności. Wonaj tworzy tę atmosferu, w której może so wun Jezus uwicz, Boży Syn. Jako ziemskie dziecko przybierać na mudrości, starobie a spodobaniu, a to przed Bogiem a ludźmi. Z toho vida możemy tola czekanie do egiptowskie zastopniować jako runie jara wuriadnie a dere wupytane Ewangelii k dżęsniejszemu swiedzeniu. Czekanie przedstawia na mianujce swójbu, która też w największych worożeniach pokaza, bo je z nami. Na to twarimy. Bo wiedzie wszystkie nasze pucze, a to do dobrego cila. Tutum przykład się przyjmujemy też za nasze swójby, za nasze żywienie w naszym czasu. Jemu naszemu Bogu uznajmy naszą wierę. Jezusa, przykażemy k Tobie z naszymi prostwami, słysz nasze wołanie. Prosimy za wszystkie dzieci, które zdobia na dzieło chodzić, żebychu za swójbu pieniędzy zasłużyli. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Prosimy za wszystkich, którzy chcesz dzieciom pomagają, so nie bychu trebali na dzieło chodzić. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Prosimy za wszystkich tych, którzy dzieciom pomagają.
Prosimy za swojby w Bangladeszu, kiež nemaja dość, co bychu mogli żywi być. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz, niebieski nano. Prosimy Cię za wszystkich swojby na świecie, daj im związowacą lubość a zrozumienie między generacjami. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz, niebieski nano. Prosimy Cię, żebyśmy spokojność w wszednym dniu namakali. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz, niebieski nano. Mytuj naszym zemrytym nałożowaną pracu za drugich. Proszę Cię, Knieże, moje mieno znajesz, niebieski nano. Przetoż Twoja moc a krasność wieki na wieki.
Modlmy se. Přinašamy Ci, knieże, ujednania, prosimy Cię pokornie, skruczuj na zastupnictwo knieżnickiej Boha Rodzicielki a świętego Józefa nasze służby swojej miłości a swoim pokoju. Tak prosimy przez Chrystusa naszego knieza. Kniez bądź z wami. Pozbien wy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudna, sprawne, zdobne a spomożne. Zoso czystajnia szudzie dziękujemy knieże święty Wódczeżego, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Wulkotne je potaństwo Jego naroda, dżęca je sowun, niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przede wszemi wiekami rodziny je zestupił do naszej czasności. On chce všech poražených pozbinić, všej stwobie przyniotną janość wrócić, a zgubeného człowieka do swojego Bożego Królestwa zwołać. Toho dlatego my ze všemi angelemi chwalimy, z radostczą wyskają. Bo prawdzie światosti knieże żołosz je światościem. To dla przykazamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, wulce święty dzień, na którym się święta Maria w niezranionym knieżnictwie święty wumożnika porodziła. Przez niego naszego knieza a zbożnika Cię prosimy. Postyczy Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpienie uda, za wun chleb dziakowaše so, wamaše a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso a podajun swoim uczomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k vodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potajństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie Ojcze na Jezusowu śmierć a zrowastanenie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, za Ty nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, połże ziemię rozbrojeną, a udospełnij lubości. Gromadze z naszym wamszom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze wszech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim havenim, dała so Ci Bożą wszechomocny uczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Władcy naszej przeproszują nie tylko wszystkich królów, wszystkich, którzy sobą będą napuć wiezno śpiewania, kemni, horek, wotary, a przynieście się wasz przewód sobą, tworzymy tu wielki krąg, pójdźcie wszyscy horek. Dawamy swoje ruce, gwiazdy do wysokości dnia, gwiazdy zdjęć do wysokości, czy tam nie ma jak. Bądźcie nasz, idźcie w niebiosa, serca Twojego, przyjdź Twoje królestwo, stać się Twoja wola, kraj ściany góra na ziemi, przyjdź nasz narzędz, podaj nam nasze winy, jako Ty sława swoich winach, a nie wiesz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Mamy swoje ruce otworzone. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Zmij so nad nami, a pomhaj nam. Zobychmy, bo trycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. Zaudaj na przywódcę. Jezusom, Ty był człowiek, żeby wszystkim ludziom bliski był. Ty bierzesz nas do swojej służby. Ty chcesz, żeby pokój był. Tu tym nadalku chcemy się też napuć nas, też jako wiezni śpiewali, a przeczkę, nie tylko Bożym, wszystkim ludziom pokój wiedzą, stajnie z Wami. Bądźcie so skiejszy wyłowki, fajcie pokój z tu.
Lejče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta.
Modlmy so. Bądź je dobroty, okrzywiesz nas z niebieskim sakramentom. Daj, żebyśmy przykład święty swój bezpochy nasledowali, a tak po czerzach tole żywienia z niej na wieczne żywi być mogli. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dokieście dżęca swiedzień świętej swojby, wczoraj sam miał jedną obchodzitą wielką cześć, tak jeszcze się ten jestem dożywił, zawsze z was też nicht tun, ale ja sam wczoraj miał w naszym domie z Ludmilem żonować dwóch mężczyzn, którzy staj 5 a 70 lat dżinenaj. Marec mężczyzkaj. Wasam nit, i że tu bydlite, takie mi dnes mache jeszcze raz prają, prajek fara, to są nek wasam a 90 lat obydwaja, ja da, że nicht tun rujtejken, że też dożywił, kajż mój, ja sam prawie ja nikogo nie znają, nie skiereszczo te pryny pola nas. Und ja bist da jara wesołaj, so staj to wczorajszy dzień dożywiłem, a zamnike szprajne byty łopod, jeszcze jara wuriadne, na wielka cześć, za tym jeju smił na jej kwasnym dniu żonować. Przyjmijmy jako wasada, też, żebyście dalej mogli w spokojności, w domie się te ludźmi przebywać, a żebyście nazoniwaj sitku lubość tam w domie, która im da, dere tam zadane dem być. Niż pojedzenca tu w farskiej cyrkwi w dwiemaj. Kemsze su pundzilu a wutoru dopołudnia w 9. Sredu przeproszujemy na końc letny nyszpo. W klosztrze 16 godzin, w Kroszczycach 17 godzin. Rożoc je tu w Kroszczycach pundzilu wutoru a piatk 18 godzin cicci. W klosztrze dżęca dwiemaj wutoru 18 cicci, piatk 18 godzin. W Worklecach wutoru 18 godzin. Czwartk je wysoki swiedzień Matері Bożej Marie. Kemše su v Kroščicach a v kloštre kajž nedželu. Novodetne nišpo i v Kroščicach v dvimaj. Na druhej hotnej nedželi 4. januara v dvimaj popodniu przeproszujemy utrobnie do Farskiej Cyrkwy na hodownie hudźne niszpo cyrkwinskiego kora. Po nim je przydura zbierka za buhotowane niszpora a za Farską Cyrkwi. 6. januara je wysoki swiedzień wozjawnienia knieza, prajmy też Cioch Kralów. Kemše su v Kroščicach dopołudnia w 9 a wieczor w 19 godzin, niszpoje w dwimaj. W klosztrze su kemše w serbskiej reči rano 7 godzin cicci, a dopołudnia 9 su konwentne. Też w Roženče su 9 dopołudnia kemše na tym dniu. Cioch Kralów su woda sveči. W Kroščicach prosimy napełnione a odčinjene sudobja przy boščanovem botaku odstajić. W klosztrze na zvučene miestno. Wiezni spiewaru su popuču dżęca, nydom pokemšachu Nowej Wiesce a w Kroščicach przy Sadkuli, pomnikowy pucz a wuczny pucz, w Pančicach Kukowe a w Worklecach we wiacerych skupinach. Dżęca też w Prawočicach od 11, w Nuknice a Kopšinie dżęca od 13 godzin. W Miłočicach jutce pundzielu 9 godzin cicci. Spoczatk. W Jasence jutce 10 spoczatk. 3. januara od 9 w Smečkecach, 4. januara po południu nekako od 15:30 w Horkach. Dżęc za tydzień roczowitanie wieznych spiewarjów, prosimy kostymy a jałmożne potom po kemšach uročić. W klosztrze to runia 4. na kemšach 10 godzin cicci. Zbierki dżęcniejsza a też przychodną niedzielu za wasadu. W klosztrze za nalawki namiestne. Nowe leto prenio szczudże biskopska kolekta za Afriku. Na Cioch Kralów biskopska zbierka za skutk wieznego spiewania. Farski biro je hač do 2. januara zaurene. Utrome zapłać burprajmy za szczywace dary a kolekty za wasadu dwójce 500 euro, juno 300 euro, juno 250, juno 100, juno 50 euro. Zapłać bur też swojbie Tomas Bjarsch ze Worklec za ten renohodny stom, któryż mamy dżęc Nikolica w naszym kirchowestejo. Z wasady staj zemrywoj,
512 staroby 91 lat Gertrud Rentsch, rodzona Walecko z Wudworja. Patrzo pustego wieczora zanju je punżelu 16 do 18 godzin. Kuwanie requiem z tej wutoru 112-15 godzin. Samstny dzień 512 w staroby 970 lat Felix Bedrich z Worklec. Patrzo pustego wieczora je wutoru 17 do 19 godzin. Kuwanie requiem z tej sredu 1112 do ponowy 9. Kniesnik da zemrety ma wieczny odpoczynk. Niech odpoczijete w Bożym pokoju. Intencje. Punželu 9 se zemretiju Heinžu a Jurija Kokota z Kroščic, kajšte za Mariju Grulovu a manželského Franca z Dobrošic. V útoru 9 se zemretu Mariju Hančiku a manželského Pavlova z Kroščic, kajšte za zemretu sobie Vyčazec z Boranec. Sylwestro 17 hodin swiedzenski konstitny niszpo. Štwort kranowe 7 za Žiwek a zemretu sobie Dornikec a Markec z Wusča a Brimenia. Dopone 9 sa Wasadu, 10 cicci, zemretoho Mirčina Cyža ze Smečkec. 2. januara 19 hodin, zemretoho Christiana Schneidera z Kroščic a zemretoho Staršeju. 3. prenio předniedzielske, zemretoho Hanu Winariu a syna Petra z Hory. 4. januara rano ve 7 zemretoho Fararia Bena Špitanka, dopone za Wasadu, na pojednačích za kude duše a potom hodiny hudžby niszpo kora. Zapłać Bogam się za zromadne patrzo, za przygotowanie przyjemy dżens wszystkim odczaswiacy dzień, a tym, kiedy się napucz podaje dżens Boże żonowanie na tym pucz. K tomu chcemy was pożonować. Proszę wszystkich wieznych spiewarów, nie tylko tu daleka przy skodzenkach se zestupać, nie tylko dostańczy wasze żonowanie na pucz. W nadawku biskupskiego skutka za wiezne śpiewanie podacie sobie napucz, wypądziecie po hasach, poniecie k ludziom do domu, wyprostycie, skajśmy dżęca słyszeli, za kude dzieci w sobie w Bangladeszu, dżęca si wyprosimy za was, żeby wasz pucz był wspomożny ludziom, których łopytacie, tym, za których dżęc prosycie, a za was, którzy so napucz podacie, a za wszystkich waszych pomocników. Wszechmocna miłość Bogu, żonuj was, przewodzij was, skruczuj was. Daj wam dobre zmyslenie, aż niech nadejdziecie słudzie w otworzeniu utrobu. K tomu żonuje wszechmocna miłość Bogu, Ojciec a Syn a Duch Święty. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje wszechmocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju. Przed człowiekiem. Mareka.